Gethin Bickerton dwi, fi sy'n chwarae Trystan Morgan ar Rownd a dyma 5 peth sy'n bwysig I fi. Dyma un o'n hoff grysau. Dyma'r crys nes I wisgo ar gyfer yr audition, ar gyfer y rhan Trystan. Ag nes I brynu hon mewn farchnad yn Llundain. Bob tro dwi'n gwisgo fo, dwi'n teimlo fel bod yna rhywbeth da mynd I ddigwydd. A dwi'n gobeithio rhywbryd gawn ni Trystan I wisgo'r crys yma, achos fydd o fel moment full circle i'r cymeriad. Dyma modrwyau Trystan. Dyma dwi'n ei wisgo pan dwi'n chwarae'r cymeriad Trystan ar Rownd. Ag mae yna rhywbeth arbennig am un o'r modrwyau yma. Felly, yr un yma, am fan hyn, o'n i'n byw yn Llundain cyn dechrau ar Rownd, yn gweithio fel actor. Unwaith I fi glywed bod fi wedi cael y rhan, o'n i'n gorfod deud wrth pawb bod fi'n gadael yn dychwelyd nôl I Gymru a symud I Ynys Môn. Felly, fel anreg, yn ffrind, nath I brynu hwn I fi. Dwi'n gwisgo fel bob tro. Dwi'n actio fel Trystan ar gyfer continuity. Bob tro dwi'n gwisgo fo, dwi yn meddwl amdani hi. A'r atgofion hyfryd ges I tra'n byw yn Llundain. Rwan, dyma un o'n hoff gyfresu sydd ar y teledu ar hyn o bryd. Rhaglen yma o'r enw Schitt's Creek. Ag dwi newydd ail-wylio y rhaglen yma am yr 4th tro, felly dwi yn fan eitha mawr. O'n i'n gwylio hwn ar y pryd pan ges I'r audition ar gyfer Trystan. Ac o'n I fel, mae yna lot o debygrwydd rhwng Trystan a cwpl o'r cymeriadau. Mae gennym ni David ag Alexis. Mae'r ddau cymeriad yma yn hoffi I ffasiwn, maen nhw'n bobl rili benderfynol, maen nhw'n bobl sy'n byw heb poeni am be mae unrhyw un yn meddwl ohonyn nhw. Ac o'n i'n meddwl, dwi'n meddwl bod hwnna'n ffitio fo Trystan. Nes I feddwl am y cymeriad yma drwy gydol yr audition, ag bron bob dydd pan dwi'n ffilmio, dwi'n meddwl am y rhaglen yma. Mae o'n stori sy'n delio efo cymeriadau LHDG+ hefyd. Mae wedi cael ei sefydlu mewn lle does na dim homophobia, mae pawb yn derbyn pawb am pwy ydyn nhw, yn gwerthfawrogi nhw fel pobl heb boeni am eu rhywioldeb nhw. Mae hwnna'n rhywbeth special ar Rownd hefyd. Does dim byd o'r fath wedi cael ei grybwyll. Efo Trystan, mae'n cael ei dderbyn am pwy ydi o. Mae bod yn rhan o'r briodas gyfynrywiol gyntaf ar Rownd oedd yn rhywbeth arbennig iawn, ac oedd o yn anrhydedd fawr I fi cael cynrychioli rhywbeth mor arbennig ar sgrin drwy gyfrwng y Gymraeg, ac mewn golau mor bositif hefyd. A dwi'n gobeithio bod Trystan fel rhyw fath o teyrnged bach Cymreig I Schitt's Creek. Falle bod rhai o'ch chi'n sidro beth yw'r twb yma yn fan hyn. Protein ydy hwn, gyfer y protein shake. Mi fyddai'n cymryd bron I bob dydd. Dwi'n un sy'n hoffi mynd i'r gampfa, i'r gym, I godi pwysau, I rhedeg ac I nofio. Ac mae gennau hyfforddwr personol. Dwi wedi bod yn gweithio fan tua 3 mlynedd erbyn hyn. Dyma yn hoff flasu, orange and mango, a mae o'n blasu yn union fatha Lucozade, sy'n blasu'n really nice. Ie, dwi'n hoffi mynd i'r gampfa. Mae o'n ffordd da iawn o gadw'n heini, ond hefyd ar gyfer y iechyd meddwl. Ti wastad yn teimlo'n dda ar ôl gadael y gampfa. Dwi'n dod I nabod y bobl sy'n mynd yna wan. Dwi'n mynd efo rhai o'r cast hefyd, sy'n lot o hwyl. Ac mae'n gallu siarad efo'r pobl yn y derbynfa ac yn y caffi drwy gyfrwng y Gymraeg yn rhywbeth special iawn I fi. Yr eitem ola sydd gennau heddiw ydy hon, teclyn technolegol, a dyma lle dwi'n cadw'r sgriptiau I gyd ar gyfer Rownd. Felly mae gennau bob sgript o pen nes I ddechrau, cyfres 28 dwi'n meddwl oedd hi, ac erbyn hyn mi ydyn ni ar cyfres 30. Mae o'n anhygoel I allu darllen y sgriptio flaen llaw, I allu defnyddio'r pen yma I gwneud unrhyw toriadau neu unrhyw newidiadau pan maen nhw'n digwydd. Fyw I mi golli hwn, achos os yna rhywun yn cael gweld hwn, cael nhw weld lot o spoilers. Be sy'n grêt am chwarae Trystan ydy bod fi'n cael defnyddio yn hafodiaeth naturiol ac yn Sir Drefaldwyn. Dwi'n reiddiol o Llanrhaeadr y Mochnant, felly mae gwneud newidiadau man
neu man. Swn i'n dweud i'r sgript, mae hwnna'n rhywbeth arbennig iawn i fi, bod fi'n gallu cynrychioli'r ardal yna o Gymru drwy'r cymeriad. Ges i'n magu ar fferm, defed a catel neu gwartheg. Mae o'n fywyd ynysig iawn mewn ffordd bositif ac falle'r ffordd arall hefyd. Fel dwi'n mynd yn hun, dwi'n gwerthfawrogi adre gymaint fwy. Dwi'n hoffi'r tawelwch, golygfeydd anhygoel o mynyddoedd Sir Gyfaldwyn. Teimlo fel bod fi'n agos at yngwreiddiau bob tro dwi adre. Ie, mi fyddai'n mynd adre rhwng blociau ffilmio i helpu efo'r wyna, y cneifio, yr silage, bod gennau hay fever, so di hwnna ddim yn ideal. Ond ie, fyddai'n trio mynd adre gymaint ydyn gallu i helpu'r teulu efo unrhyw beth sydd gen nhw mynd ymlaen, achos mae'n rhywbeth wastad yn digwydd ar fferm. Ag ie, mae ffermio yn rhywbeth pwysig iawn i fi. Diolch yn fawr am gwylio fi heddiw gyda'n 5 eitem pwysig. Cofiwch gwylio Rownd a Rownd bob nos Fawrth a nos Iau am 25 munud wedi 8 ag mwynhewch gweddill cyfres 30.